Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Ээ, истэбит эрэ, мин аатым Александра Дмитриевна диэн. Мин эйиэхэ билигин саха ата атын туһунан кэпсиэҕим уонна саха ата олоҥхоҕо биһи олоҥхобутугар эмиэ хайдах хоһуйуллубутун эбитин эһиэхэ иһитиннэриим кэпсиэххэ. Дьэ эрэ, саха сылгытын көрүөххэ көрөбүт бу саха сылгыта. Кыһын устата олор биһи наһаа уһун кыһыҥҥы тымныыбытыгар сылгыбыт наар биһи сылгыбыт хаар анныттан хаһан аһаан төрүүр, үөскүүр уонна тэнийэр эбит сөп. Саха сылгыта буоллаҕына аан дойду боруодаларыттан биирдэстэрэ эбит. Сылгы диэн уратыта диэн кини туохтаах буолар, кини сыалаах, сыалыыстаах, сымнаҕас, уонна минньигэс буолар. Биһи сылгытын эмиэ сиибит, убаһатын эмиэ сиибит буолбат дуо? Саха сылгыта хайдаҕый? Намыһах уҥуохтаах. Бу айда намыһах уҥуохтаах, түүтэ хайдах буолар? Хойуу, хойуу түүлээхтии, сиэлэ кутуруга хайдах эбитий? Уһун, сүүһэ эмиэ уһун, уонна кутуруга сиэлэ эмиэ кутуруга барыта уһуннар. Тыстара була кинилэр бөҕөх, битититилиилэрин көрөҕүт бөҕөх. Тоҕо бөҕөх буолуо? Куһаҥҥа тымныыны хайыһый? Тоҕуйар. Уонна бэйэтэ хаары хаһан ол иһин. Сылгыттан элбэҕи оҥороллор. Тибиһи сылгыттан тугу ылабытый? Биэ үүтүн кымыс курдук иһиэхпитин сөп дии. Биэ үүтүттэн кымыс оҥостон иһэбит, өссө тугу гынабытый? Сылгы сиэлиттэн уонна кутуругуттан хайыбытый? Таҥас, дэлби. Бу маладьыас, дэлби оҥорооччубут дии. Арааһынай быа гын оҥоробут да. Сылгы өссө тыһыттан биһиги салаас баҕайы Онтуу диктэбит, онтуу диктэбит, онтуу да кэтэбит буо. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ саха сылгыта дьэ барыбытын наһаа үчүгэйдик туһалаах эбит. Туох хапаардар барыта туһанан олорор эбиппит сөп. Ол иһин биһиги сахалар сылгылаах норуот буоларбыт быһыытынан биһиги саха сылгыбытын наһаа өрө тутабыт. Өрө тутабыт да олор. Дьонугар истиэххэ эрэ саха сылгытын боруодата 1997 эрэ сыллаахха биллибит. Улахайга дылы кини улаханнык бирикээһинэн да тугунан да бигэргэтиллибэтэх 1997 сыллаахха дьэ бигэргэтиллэр эбит саха сылгытын боруодата диэн. Кини киирэтэ 430-405 дылы киилэҕэ дылы ыйааһыннаах буолар. Түүтэ буоллаҕына кыһыл быдан хойуу Түүтэ сайыҥҥытааҕар икки төгүл хойуу уонна уһуур, уһун буолар. Тоҕо оннук буолуой? Кыһын хойуу уонна уһун сайыҥҥытааҕар. Тоҕо дьэтэр кыһыны? Тулуйар. Кыһыҥҥы тымныыны хайыыр эбитэ олор? Тулуйар. Вот. Саха сылгыта көрөргүт курдук сүөн суон түөстээх. Боккураҕа суон түөстээх. Кылгас систээх, сиһин көрүүтүнэ кылгас, ыҥыырга миинэргэ уонна таһаҕаһы ыырдааһыҥҥа үөһэттэн ананан айыллыбыт курдук эбит. Өркөн өйдөөх төрүт өбүгэлэрбит кыыллар кымыһы айыы аһа бэргэнник, айыы аһа диэн бэргэнник да ааттаабыттар эбит. Биһиги өбүгэлэрбит түҥ былыргыттан кымыһы эмтиир, томтуур, күүс-сэниэ биэрэр айыы аһынан ылыналлар эбит. Дьэ билигин оҕолор хайын эрэ дьэ бу сылгы этин биир уратытынан кини сыа быыстааҕа, сымнаҕаһа уонна минньигэһэ буолар. Саха сылгытыгар эппитин курдук намыһах уҥуохтаах, түүтэ олус хойуу, сиэлэ кутуруга уһун буолар. Тыстара буоллаҕына олус бөҕө, ол иһин кыһын халыҥ хаараныттан хаһан аһаалыһыгын. Көрүн бу, кини хас сааһыгар олорор буолуой сылгы? 105, 107 маладьыас, 105, 107 сааһыгар дылы сылгы олоруон сөп. Бу кыһыҥҥы тымныыга көрөн бу хайдах курдук хаһан сиэбит хаара хаһан диэн хаара хаһан бэйэтэ аһыыр дьэрбит. Бу аны бу туох атаргый олоҥхо Мунник Уо, бухатыыр ата дьиҥ, олоҥхо ата дьиҥ. Саха олоҥхотугар оҕолор айыы бухатыыры миинэр билэтэ, көтөр кыната өйдөөх толоро уонна үтүө сүбэһитэ буолар эбит. Бу бухатыыр ата. Сыспай сиэллээх айыы боотурун албан аатын толорон биэрэр. Дьэ, олоҥхо бухатыыра дьылҕа тойонтон аналлаах, ааттаах-суоллаах, толору сэптээх, сэбиргэллээх, симэммит, киэргэммит, сыһытыллыбыт миҥэ аты үөһэттэн үтүмэхтэтэн ылаллар. Ол курдук дьэ дьарыгына дьарыгырта минэр мигэтэ олоҥхоҕо маннык хоһуйуллубут эбит. Мин ол эһиэхэ иһитиннэриэм. Тэрис-тэбитэрэ Одун хаантан оҕолуулаах, Чыҥыс хаантан дьылҕаланан, Дьөһөгөй илиититтэн кэскиллэнэн, Арҕас маҥан халлаантан Ийэ бута айыллан түспүт тыллаах өстөөх дьылыы маҥан ат эбит. Дьырылаччы кистээбитинэн тыл көлөнө түстэ. Хайдах дьүһүннээх эбит? Маҥан. Маҥан дьүһүннээх эбит. Буо, дьылыа маҥан ат эбит. Онуна төлөнө да суох эттэххэ, олоҥхото уохтаах буолар эбит. Дьэ көрөбүт эрэ, дохсун соноҕос тиҥкиэлитинэн, тоҕус дохсун холоруга тоҕо тойон, түөрт сүрүн таас туйаҕынан түөрт түлэр өлүү сататын, дэйэспэ таас курдук дэлби тэбэн, үөрбэ чаҕаан көҕүлэ өрө тылынна, сэттэ былас тибиилээх сиэрэ саталаах былыт курдук сарбайа сахсылынна. Ноо диэххэ Тэбэрэтибитэ Ноо. Тоҕус балас оҕочо уол кутуруга дохсун кутаа уоту тоҕо тыйбыт курдук сиэри күөх уотунан сирдьигинии түстэ. Өрөгөйдөөх халлаан өрөһөтүн киинигэр өрүкүйэн тахсан өрө моҥонньоото, тараҕай таас дьааҥыларга таҥнары бургуйан түһэн быыппаста-быыппаста бырдаҥалаан баһырҕатта. Дьэ, маннык хоһуллубут эбит олоҥхо бухатыырын ииһэ ата. Иһиттигит олоҥхо бухатыыра хайдах буолуой? Онно саҕаланар.